ассалому алейкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз ба Аловуддин. имрӯз дар меҳмонии мо яке аз ҷавонҳои хеле соҳиби истеъдод, соҳиб ҳунар, ҷавоне ки ҳама дӯсташ медорем, ҷавоне ки дар баробари устодон, дар баробари ҳамаи он ҳунармандон, муаррифгари фарҳанги мо дар озмуни 2019 Got Talent буд, яъне Осиё марказӣ истеъдодҳоро даъват мекунад. ин ҳам бошад чоршанбе. Аловатов, хуш омадӣ. Ташаккур устод. хуш омадӣ чоршанбе, додари азизам, ва хеле хурсанд шудем ки фурсат пайдо кардӣ омадӣ ба барномаи лазиз бо Аловуддин. Ташаккури зиёд устод. Сараввал мехоҳам саломи гарми ҷӯшонамро ба шумо ва ба кулли тамошобинон расонам ва ташаккури зиёд ки имрӯз маро ба барнома даъват кардед ва боварии комил дорам ки як барнома ва як хӯроки хеле лазиз мешавад. хеле хуб, хеле хуб. Пас мо имрӯз бо ҳамроҳи чоршанбе кадом нави хӯрокро тайёр мекунем? бале, имрӯз ман мехостам барои бинандагон ош тайёр кунам, лекин оши тоҷикӣ не, балки оши афғонӣ. бале, хеле хуб, ки аз оши тоҷикӣ ба куллан фарқ дорад. хеле хуб, хеле хуб. барои ин ба мо лозим мешавад, бале, барои ин ба мо лозим мешавад албатта ош бе бринҷ намешавад. бале, биринҷ. аммо биринҷе ки мо дар оши тоҷикӣ агар истифода кунем, ин хел биринҷ не. бале, ин махсус ин биринҷ махсус камтарак, яъне ба қавли мардум бринҷи дарозак. бале, дарозтарак бошад, то ки бамазатар мешавад. ин биринҷи дарозак, биринҷи пластмасӣ не. хуш, биринҷ албатта. бале, ҳатман албатта бегӯштам намешавад. бале, бале. боз бе пиёзу бе сабзиам намешавад. бе сабзи, хеле хуб. баъд дар ин ҷо мо дорем зира, ҳатман зира, бале, ҳатман зира ва зарчӯба. баъд ман дидам шумо инҷо мавиз гирифтед. бале, мавиз ки албатта боз дар кор мешавад ва боз барбарис, як чиз дигар барбарис. бале, бале, бале. ва барбарис мо медонем ки мо инро ба забони тоҷикӣ барбарис мегӯем. хуб, бале, бале. бале, албатта ин мо бисёр истифода мебарем, бисёр як маззаи туршмаззаи аҷоиб дорад. бале, ин чизо як маззаи хосро ба ин ош. мо дидам ки дар ҷо паям ҳаст, чака. бале, чакаро мо акнун дар ош истифода намебарем, аммо дар хӯриш истифода мебарем. бале, бале, ин ба таби ҳамун кани ба хоҳишу завқи ҳамун хоҳишу иштиҳои ҳамун хӯранда. бале, бале. хеле хуб, хеле хуб. ман мебинам ҳама чизои гуфтагият ҳаст ва мо як чизро фаромӯш кардем. ошро ҳамаш ҳаст, яъне ки биринҷ ҳаст, гӯшт ҳаст, сабзи, пиёз ҳаст, лекин равғанро фаромӯш кардем. ҳамун равғанам лозим мешавад. бале, мо фаромӯш кардем. узри зиёд. равған ин аввали кор равған аст. хуш, чоршанбе, боз як бора хуш омадӣ. худат нағз медонӣ ки мо қадар туро дӯст медорем. ташаккур. ва муҳаббати мо, эҳтироми мо, эътимоди мо нисбат ба худат баъд аз ҳунарнамоият дар саҳнаи бисёр калон, саҳнае ки муаррифгар будӣ ва гран-приро сазовор шудӣ, зиёдтар гашт ва ҳамеша аз пайи эҷодиёти ту мо ҳастем. ҳамеша мефаҳмем ки дар куҷо бошад, чӣ кор карда истодаӣ, чӣ эҷод карда истодаӣ. ташаккур устод. мади таваҷҷӯҳи мо ҳастӣ, назари таваҷҷӯҳи мо. хуш, марҳамат. мо аввал мемонем, мо сар мекунем. бале, аввал дек мемонем. дек пайдо шав. дек пайдо шуд. ин хурдтар аст ё калон шад ҷосам бигирем? не, ин дек фикр мекунам хуб аст. бале, хуб, мана дек тайёр аст. чоршанбе, ман як чизро тарзи тайёркуниро мехостам ба ман фаҳмонда дир. мо ба мисли ин ош ба куллӣ аз оши тоҷикӣ фарқ дорад? бале, ин ош ба куллӣ аз оши тоҷикӣ фарқ дорад, чунки дар ин ош ҳама чизое ки ҳаст дар алоҳида тайёр карда мешавад. пас дар ин дек мо фақат тайёр мекунем бринҷронею, дар ин ҷо мо сабзию, аммо имрӯз чунки мо фурсат камтар дорем, имрӯз мо ин сабзиву пиёзу гӯштро якҷоя мекунем. инам хато нест. ин намуда мешавад. бале, яъне ки метавонем якҷо кунему метавонем ҷудо кунем, аммо биринҷро мо албатта ҷудо мекунем, барои чӣ ки фарқияташам дар ҳамин аст ки биринҷ бояд ҷудо пухта шавад, баъд боз дар ин ҷо. чоршанбе, ба қавли мардум шунидан кайф бувад монанди дидан. хуш, ман ҳозир чӣ кор кунам? мо аввал гӯштро майда кунем, ё ки не? бале, гӯшт мешавад. барои мо як
ана дар ин ҷо як деги дигарам аст. деги дигарам аст. Мана деги дигарам аст. ана ин барои бринҷ аст. ин барои биринҷ аст. метавонем алка равшан кунем ина. Бринҷ жӯшидан гирад ё ки барвақтар аст оле. оле барвақтар аст метавонем обро обро. монем кам ман кам. обро пеш қаблан жӯшонда будам. аҳа метавонем обрози монем, а? бале خوش مانا حاضر من در اینجا آب رو جوشانده بودم قبلا برای گفتم که اگر چهارشنبه چای خواسته باشد ташаккур. این با خوبتر است که اگر آب جوشاندگی باشه бале ин биринҷ من دیدم که شما پیش از آغاز برنامه برنج رو شسته تیار бале کردید биринҷро пеш аз пухтан ҳатман мешӯем. میشون این نوی برنج در ما کمتر استفاده می‌بریم لیکن در آش افغانی бале дар оши тоҷикӣ мо ин биринҷро беҳад кам истифода мебарем аммо дар оши афғонӣ он биринҷое ки мо дар оши тоҷикӣ истифода мебарем на рости гап пухтан маззаш بله بله ҳамон маззаи даркориро در کاری наметиҳад. نمی‌تید بله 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 бале خوش. хай اون آب را ماندیم آب جوشیده ایستاده است پس майда کردن گوشت تر کنیم یا که پیاز چی خیلی کنیم از چی است ба фикрам биёед ман устод пиёзро майда мекунам шумо гӯшта. گوشت به کدام اندازه ریزه کردن می‌کنید گوشت در نظر تیار است гӯшта بله. کی چهارشنبه тамом چقدر چند دانه پیاز پیاز هم چخلی که майда می‌کنیم هم خیلی ҳама است хел аст бале. این آش رو خیلی خودت در خونه می‌پزی گاهگاهانه ростӣ бале ман дар ман ин ошро ман ростӣ гап ҳамаи ошоро намуди ошоро хеле дӯст медорам оши тоҷикӣ оши афғонӣ бошад ё ки боз оши ҳиндугӣ آش هندوگی هم است бале беҳад бамазза аст. او از آش افغانی فرق می‌کنه ӯ ба куллан фарқ мекунад ва агар боз ба барномаи дигар برنامه دیگر البته من کپ از زبون خودش میگن تیر میخورد از خواندن و خوانیشش چهارشنبه هم خودش با زبون خودش گفته ایستاده است که اگر آش هندوگی فاید باز бале برنامه боз фарёд кинед بله بله ҳатман بله بله мепазед. آش هندوگی بناگو آشی با چه خیلی میتونی آش پخته боз оши арабӣ آش عربی برنامه بعد آینده دیگرش بمیشد آش عربی خیلی خوب بایم دیگه خلاصه боям چهارشنبه ба куллан фарқ мекунад. در آش هندوگی برنجش هم خیلی بفکرم آیا که نه дар оши индугӣ ҳам ҳамин хеле ҳамин биринҷ бринҷ, бале бринҷ, бале бале. аммо вайам камтарак маззаи чӣ гӯям боз аз ин ба куллан фарқ мекунад. Бале, хай бале. ҳозир дар бораи вай гап намезанем. بله بله اون سی رو پرواق نمیکشیم چون که به قول استادان ما یک بار هم را آشکار نمیکنیم تو که бале خوش شنبه ما این آش رو از کی یاد گرفتی من میدونم که تو از خردسالی در یک محیط صنعت هنرمندان به وی رسیدین در نزد یکی از استادان یکی از فلکسران خیلی شناخته که همه احترامش دارن بسیار آواز خوب دارد حق نظر علاوه عطف یعنی پدرت در بری تو بود و این شاید سبب شد که صنعت رو هنر رو бале устод сабабаш Тешаккур. ҳамин буд ки мисол аз хурдсолӣ ки кай вақте ки падарам дар хона яъне мешиштанд эҷод мекарданд менавохтанд ва манам дар ҳамон муҳит яъне калон шуда ман ҳамон мери санъат дар дилам аз кӯдакӣ пайдо در шуд. ثبت هایی که هستن در بعضی وقت رو پخش میکنن در اونجا اون وقتی که پدرت کار و فعالیتش در شهر خاروق بودن бале бале و اونجا در برش آلوچه بود اما وزی میکردند و دیگر بچه ها یعنی که اونها بودند бале бале устод ин обро камтарак پستر کنیم пастар мекунем ما бале یک بار بلند موندیم خوشحاله ё ки метавонем برنج رو اندازیم куштан оло نه محیط پسش کنیم تمام бале метавонем пас кардан. بله بله من دوست برنج رو نمیدازیم نه اولی. خب خب خوش پس همون баъд бале мумкин аз ҳамин сабаб шуд ки яъне мери چون که санъат اونها جمع میشدن در خانه و бале تمرین میکردند و بله. مشق میکردند و бале баъд дар ёдам аст ки синфи як будам падарам маро дар мактаби мусиқӣ дохил карданд дар шаҳри хоруғ ва дар он ҷо ман 5 сол дар асбоби рубоб درس خواندیم дарс хондам бале در مکتب صنعت شهر خاروق ها бале ва баъд استادتون کی بود اونجا дар он ҷо муаллимаи хеле хуб устоди хуб буданд садбарг хурсанду ва
ки яке аз рубобнавозони хеле беҳтарин буданд ва дар пеши он кас 5 сол хатм кардам рубобро ва баъд дар синфи 6 будам. ин соли 2010 буд ки мо бо оиламон ба марказ яъне ба шаҳри душанбе кӯчидем ва боз дар ин ҷо аз сари нав маро падарам ба мактаби мусиқӣ доданд ва боз дар ин ҷоам дар ин ҷо дар кадом мактаб таҳсил кардӣ? ин ҷо дар мактаби мусиқӣ рақами 6 рақами 6 бале ки дар он ҷоам боз ба асбоби рубобро хатм кардам. баъде ки синфи 9 шудам ба коллеҷи санъати шаҳри душанбе ба номи устод аҳмад бобокулов дохил шудам. бале ва дар он ҷоам хушбахтона бо сари баланд хатм кардам ва баъд аз он дар донишкадаи санъат дохил шудам ва дар он ҷоам хатм кардам. айни ҳол дар куҷо кору фаъолият кардед? айни ҳол дар оркестри давлатӣ. бале таҳти сарварии олимҷон солизода. бале дар он ҷо кору фаъолият дорам тӯли 3-4 сол шуд ки хеле як мактаби дигар аст ки бо оркестри симфонӣ навохтан ва хондан. бале он ҷо тамоман як муҳити хуб аст. яъне пас устодонатон ки дар донишкадаи фарҳанг ва санъат бо ҳамроҳи шумо дарс мегуфтанд кӣ буданд? аввал сар мекунем аз коллеҷи санъат. бале дар коллеҷи санъат ман дар сурудхонии халқӣ анъанавӣ устоди ман ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон хурсанмурод зарипов буданд. хеле хуб. бале боз ба ман худашон ки устод яке аз ҳофизони мақомсарои хеле хуб хеле устоди бузург ҳастанд ва боз ман кам яъне нозукҳои мақомро дар он ҷо аз худ кардам. ва бале онам хеле ман шумо гуфтаи садо ба ёдам меояд чӣ хел ки дар ансамбли умуман шашмақом кору фаъолият мекарданд дар баробари апаи мастона Эргашева дар он ҷо Нигина Раупова буданд, апаи Нуқра Раҳматова ва ин қадар як яъне ҳамаи ҳунармандон дар он ҷо ҷамъ мешуданд. яъне ин касбро ин санъати бисёр бузурги овозхониро яъне классикиро бале ин ва шумо хеле хуб ки омӯдед. вале ман бархурдор шудан аз ин ё он жанри барои фоидаи кор аст, албатта хуб аст. бале ман фикр мекунам ки ҳар як ҳунарманд бояд на ин ки аз жанре ки вай дар он мехонад бохабар бошад, балки аз тамоми жанрҳои мусиқӣ бохабар бошад ки ин як яъне ҳамун чӣ гӯям як уровен ба забони русӣ гӯям як уровен дигар аст. бояд аз ҳама жанрҳо яъне ки ӯ як бохабар бошад. хеле хуб аст, хеле хуб. аз ин рӯ манам ҳамаи жанрҳои мусиқиро гӯш мекунам, яъне чӣ гӯям эҷод мекунам, мехонам дар ҳама жанрҳои мусиқӣ. ва кадом ягон таронаро бо ҳамроҳаш устод тамрин кардед, машқ кардед, омӯхтед аз устод Хурсанмурод Зарипов ҳамон вақт ягон таронаи шашмақомро ёдатон нест? бале мо бисёр таронаҳои мақом яъне тамрин кардем ва дар имтиҳонҳо мешуданд. мо бале аз классико масалан кадом таронада ёдатон ҳаст? метавонад ҳозир биёдатон биёд бе тайёрӣ бе ҳамтур метавонед гуфта ки ман метавонам инро як мисалша хонам. кадомаш? бале ба яъне масалан суруди хеле шинохта қалабандӣ ки ба ман хеле маъқул аст, инро метавонам бари мухлисон бари тамошобинон як чор мисра. марҳамат. ای حضوری مقدمت در زندگی برهان من، مرده بودم زنده‌ام کردی بیاه جان من. ای بحر پابوسی تو هر جا سبزه سر میکشید، داشت با خود نسخه از حسرت مژگان من، داشت با خود نسخه از حسرت مژگان من. دوشنبه آفرین. شما خوندید پیش نظرم چی اومد که زیاد از استادانی ما، هنرمندانی ما از همین ترانه
شهرت پیدا کردن. بله یعنی از زمین آموختگی همین قدر همین رو یک بار در اجدادشون بود که خوندن. من در منظورم هم اون هنرمندانی که حاضر هر یک سرودن این رو به حد سرودی یک به حد سرود پرمعنی است، با قوت است و هم مشکل به حد مشکل است. یک مشکل خود رو داره. در این سرود میتونیم همون نازکی آواز رو نشون دادن و برای من فکر میکنم که هم از زبان استاد جورابک نظری شنیدم ها، از استاد نگینه رؤوف، هم از قربان علی عبدالله، ولی قسم زیادی هنرمندان، هم استاد جمشید اسماعیلوف، هم قربان علی رحمانوف و قسم زیادی هنرمندان همین ترانه رو سرودن. من در هم محمد علی ایوب، هم امردین که از منطقه مثلا ما باز نازکیش در چی است که هر هنرمند این سرود رو با اسلوب خودش میخوند و این سرود هر خیلی یعنی صدا میدهد و خیلی. من باز یک شعر رو آزاد کرده بودم، خوانده بودم، بعد بسیار نمیشد شعر رو خواندم. بخاطر بعد شاعر همون شاعر ما گفت که بعد پسرم تو چرا فراموش نکن این شعر من نه، تو از من شعر نکن، این شعر کن از خودت، تو از نام خودت کن اظهار محبت. بله عشق خودت گپ زن، عشق من فراموش کن. بله درست. به قول شما که هر کس به طرز خودش است. بله خوش میتونیم روشن کنیم. این رو دیگ رو گرم میکنیم. دیگ رو روشن کردیم هم. بله دیگ رو روشن کردیم. انا خوش اکنون ما میتوانیم اکنون ما روغن رو میاندازیم و نگفته نماند که در این اوش یعنی در اوش افغانی روغن رو ما کمتر استفاده میبریم. من این از جهتی برای آدمای پرهیزکار هم خیلی خوب است. بله هم برای آدمای پرهیزکار خوب است و فکر میکنم هم روغن اسراف نمیشود. بله هم روغن زیاد استفاده نمیشود. بله ما مختار شده ایم که اوش کشمو اوش را خود روغن از جا ریخته رود من که روغنش انا یک پیوله چای که مثلا ما چای نیم پیوله رو دیدم ریخته. بله نیم پیولک فکر میکنم برای 1 کیلو برنج اگر پزیم نیم پیوله روغن این از خنده اما حیران نشید نمیخیل میشد است. بله حیران نشوید دوستان عزیز، همین خیلی است. خیلی کم ترکی دیگر برای کم ترکی دیگر. خوش من کم تر دیگر روغن من چهارشنبه شد. این اینجا میذاریم. بله چهارشنبه من پیاز دو تا 3 دانه پیاز کالون ریزه کردم بس است. بله با فکرم بس است. چهارشنبه چون که گفتن مکتبی هنری هم مکتب ابتدایی صنعت رو شدن، صنعت مکتب صنعت یعنی موزیکال شکل رو ختم کردن. بله آغاز کردن در شهر خوروغ، بعد دوشنبه ادامه دادن. باز خاطراتش هم که گفته بودن که در کالج صنعتی به نام احمد باباقلوف و دانشکده فرهنگ و صنعتی به نام استاد میرزا ترشزاده تحصیل کردن. و استادتون در دانشکده فرهنگ و صنعت کی بود؟ راستی بعد که کالج ختم کردم در دانشکده فرهنگ و صنعت من اختصاصم موسیقی نبود. من با کم ترک با دیگر اختصاص گذاشتم، یعنی با اختصاصی کتابخانه داری؟ نه اختصاصی توریسم فرهنگ شناسی. بله توریسم منیجمنت بله اجتماعی بله شما توریسم رفتید؟ بله چون که در وطن عزیز ما یعنی سوهای توریسم رشد و نمو یافتگی است. ما سود توریستای میبریم سود خونده بریم بله یک روحی مثال یک رشد یافته است و با من خیلی معقول است. من باز میدونم که شما در برابر اون که مثلا دانشکده میرفتید و باز یک نزدیک کدام استادی رفته تحصیل هم چی میکردید؟ میآموختید کم کم تمرین میکردید مشق میکردید یک گروهی رو جمع کردید به خودتون همون وقتا یا نه؟ یا که اساسا پدر بود؟ اساسا راستی پدر بود. اما بعد من خودم مثال مشق تمرین میکردم و حالا ما اکنون میتونیم. بله بسیار نیست؟ نه اما شاید بزنید بسیارتر است. با فکرم اگر بسم بس است؟ بله بس است. چون که بفکرم بسیارتر میشود. خیلی مالش این رو برای خودم، این رو برای چهارشنبه، این رو برای پدرش آوردم. خوش چهارشنبه بعد زیرا چون که ما گفتیم که هر خیل ژانرهای صنعتی آوازخوانی رو شما آموختید. بله وقتی که در کنکورس شما برآمد کردید آزمون گات تالنت یعنی که بله و شما در آنجا هم فلک بود، از فلک شروع کردید. بله بعد رفتید بوس ساحه بوس ژانر استرادا. بله چند نمود بود؟
чунки дар ин хел лоҳияҳо фикр мекунам ки бояд дигаргунӣ бошад. Мисол ман фикр мекунам ки шумо он чанд дақиқа ҷудо мекардам? 2 дақиқа. 2 дақиқа бале. дар 2 дақиқа бояд тамоми паҳлӯҳои ҳунарамро нишон диҳам. бале. Ман фалақ хонда метавонам. Мушкилиш дар ҳамин буд ки маскар наметавонам. Мисол суруд хонда метавонам. ва шумо ҷак ҷуда навохта будем даротон бошад. шумо гирифтед ҳатто бале. асбоби зарбӣ навохтед. мушкилиш дар чӣ буд ки вақт набуд. вақт ба мо 2 дақиқа додан ки ва гуфтанд ки дар 2 дақиқа агар ту яъне гузашти таланти хуб агар дошта бошӣ, истеъдоди хуб дошта бошӣ, маълум мешавад. ва дар ҳамин 2 дақиқа метавонӣ ту ҳамон сурудро пешкаш кун. шурӯъ кардед ёдтон бошад вақте тугмачаи тиллоиро пахш кардем ку. бале устод. чиз унҷа ҳамон вақте ки ту фалакаш сар кардӣ, аввал аз ҳамон чиз буда, чизи фалакӣ буда. бале. баъд гузаштӣ ба таронаи устод Далел Назаров, агар он турки широзӣ, аввал бале. ва унҷо ҳамон дар ҳамон чиза далакай туморо бисёр аъзои ҳакамон ҳама гуфтанд ки ҳайрон шуданд ки ҳама тайёр буданд ки аввал пахш кунанд. бале ин як лаҳзае буд ки ман яъне гуфта намешавад ба даҳан. ба даҳон гуфта намешавад. як хеле онро фақат дар ҳамон ҷо ҳис карда мешуд. баъд ногуфтана яъне намонад ки пиёзро ҳам он қадар чӣ намекунем, сурх намекунем. камтарак хеле сурхак мешавад, аммо сиёҳ намекунем. бале. мана камтарак ози ранг гирад, тамоман ранг мегирад. бале. аллакай ранг гирифтаи сурат. фикр мекунам ки як хӯроки хеле бомаза мешавад. ҳамин вақте ки бомаза гуфтан ки бомаза мешавад. бале. лекин агар ки намедонам шур нашавад, боз мебинӣ ки шур кард. баъд фикр мекунам мо бисёр хӯроки бисёр хушмаззаву бисёр мепазем ки ҳамин мардум аз хӯрданаш сер накунанд. бале. фикр мекунам ин оши афғонӣ он қадар мушкил ҳам надорад барои тайёр карданаш. ва ҳам боз мазаашам хеле дигаргун аст, хеле бамаза аст. фикр мекунам агар ҳозир бинандагон баъди пухтани мо як чӣ гӯям, як барои худашон пазан хеле хуб пушаймон намешаванд. бале. мо ним пиёла равған амаги андохтем. бале. ва ногуфта намонад ки шумо бо барномаи лазиз бо Аловуддин бошед, чунки чоршанбе ғайр аз оне ки оши афғонӣ пухта метавонад, оши ҳиндугӣ пухта метавонад, боз барномаҳои оянда даъват мекунем, боз оши арабӣ аста. бале. оши арабӣ ҳам пухта метавонем ва бисёр ошҳои дигар. тамоми намудҳои ошро мепазем. бале. ва ин сол пурра бо ҳамроҳии чоршанбе аловатов мо барномаро бурдан мегирем. хуш. аз ҳамин оши ки гуфта истодаи пухтаи ягон дар ҳамроҳи дӯстон. бале. дар хона ман аз ҳамин ош ман рости ин ошро хеле дӯст медорам ва хеле ки гуфтам ҳамаи намуди ошҳоро дӯст медорам. ва ман медонам барои чӣ ки ошро дӯст медоред. ин ош барои ки равғанаш камтар. бале. агар ту оши бо гӯшти гӯспанро дӯст медоштӣ, чоршанбе моника гӯшт. рости бо гӯшти гӯспан ман он қадар дӯст намедорам. сераванро дар манзурам ки оши сераванро. ту ними оше ки ним пиёла равған будааст. ҳамин ба қавли мардум ҳамин чимчамиён ҳамтор қомати бисёр садафдандон. бале. ҳамун чоршанбе аввалин бор ба саҳнае ки баромадӣ, саҳнаи касбӣ, ёдат аст? кадом суруд буд, кадом таронаи? аввалин боре ки ман ба саҳнаи калон баромадам ин соли 2011 буд ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ як барномаи хеле шинохта буд бо номи овози тиллоӣ. бале. овози тиллоӣ мумкин ҳама медонанд. ва дар он ҷо ман иштирок кардам ва дар он ҷои якум сазовори ҷои сабто ҳастанд ку? он сабто ҳастанд. бале. ин аз тариқи телевизиони Баҳористон буд? Баҳористон буд. бале. баъд онҷо бинед имрӯзҳо Парвин иқадар фаъолият карда шудааст, ки иқадар истеъдодҳоро аз гӯшаву канори ҷумҳуриямон пайдо мекунанд, онҳо тавлид мешаванд, мардум ба муаррифӣ мекунанд.
و تو در اونجا کدام سرود رو خوانده بودی؟ راستی در اونجا یک ممکن 5 دور بود و در هر دور ما هر سرود رو پیشنهاد میکردیم. اساسا از رپرتواری پدرت آموده که بله، اون سالایی که من نو الکه قدم رو با این روی سنت موندم، من فقط در ژانر خلقی یعنی فلکی فقط میسرایدم و در همین ژانر راستی در 5 دور ژانر فلکی خوندم و سزاوار جای اول شدم. و تو در چند لوحیه‌ای که من اشتراک کردم تو همین روز فقط سزاوار جای یکم گشتم. بله ما تمنا میکنیم که در آغاز که فقط همین تشکر جای اول جای مثلا گران پری نصیبت باشد و تشکر استاد. از اون وقتی که جای اول میگیرید چه هیجان شما را فرا میگیره؟ شما باور داشتید که شما جای اول میگیرید؟ نه، در دور نمیریم از اونی که 2019 نه نمیدونستی یا میدونستی؟ اکنون چه خیلی گویم اونجا بید به طرز آزاد بود، یعنی آواستی بود. اونجا مردم بیشتر بله. اونجا غالب رو مردم یعنی و از همه جمهوری که مثلا نسبت به جمهوری اونجا نماینده از ازبکستان بودن، از جمهوری قزاقستان بودن، قرقیزستان بودن و ما نسبت به قزاقستان و جمهوری ازبکستان اهالی ما که کمتر است، لیکن ما بیشتر آواز دادیم برای بله. بعد نگفتنم ماند که بعد در آخر همون پرودوسرایی که بودن گفتن که ما در هیجان چی به در هیجان هستیم که از 4 دولت یعنی آسیای میانه از همه بسیارتر در شما آواز دادن. احمد داشتید از جمهوری ازبکستان هم بسیار بها گذاشتن. بله. از قزاقستان هم بسیار بها گرفتید. از قرقیزستان گفت انا همین آوازها همه جمع شد و اونجا مردم نگفتن که این مثلا نماینده کشوری من است. کدام کشور است؟ لیکن در حقیقت خالصانه برای استعداد بها دادن. و که وقتی که مثال فکر میکنم آدم جای اول میگیرد در کدام ساحه نباشد یک احساساتی عجیبی است که مثال نمیشود فهموندن و مردم در دوران اون لحظه ها رو به فکر ما. بله استاد. ما انتظار بودیم که چی میگه نگو سیرک برآمده در دستش بلنگویک و گفت که ایتک از روی آوازدهی جای اول باز اونجا ها مخصوص ما رو میخوان که ما انتظار باشیم. بله. همه انتظار کامیرا ها نشان میدن جای اول باز توقف میکنند کمتر باز پاوزه جای اول حاضر معین میشود همه نگاه کرده همه خاموشی ناگاه گفتن چهارشنبه حلوت اعلان کردن تاجیکستان یعنی تاجیکستان گفتن ما تو چیکار کردیم؟ چهارشنبه بله در خاطرم هست بله یک لحظه خیلی خوب بود این یک فخر هر بله ما افتخار کردیم بله یک بسیاری من مادرتون در اونجا شدگی بودم بسیاری عشق شادی ریختن خرسندن محبت مردم است بله با استعداد یعنی احترام با بله و عذر باز از پیش چون که مردم میدونن 15 و 16 نوامبر در همین تالار یعنی در همین بینای تلویزیون سفینه برگزار میگردد باز استعداد را باز این آسیا مرکزی استعداد میجوید یعنی دعوت میکنند آنها را گات تالنت یعنی که و من فکر میکنم شما هم همچون یک مهمان افتخاری در اونجا اشتراک باید کنید. بله و مرحمت استعدادا بیایتون ما مردمی صاحب استعدادیم. بله کسانی که استعداد دارند روز 15 و 16 در تلویزیون سفینه میگذرد این لوحیه و راستی گپ خیلی استعدادهای زیاد داریم در همه ساحه که وقتی که من در خاطرم است که روزای یکمی که ما همون لوحیه بود زیاده ممکن است 2-3 هزار نفر اشتراکچی بودن که هر یک کس یعنی چشم بندی و نمیدونم دیگر شیشه خوری و نواختن و آوازخوانی و بله خیلی هنرمندان. بله زیرا میکنه یک قاشق بله یک قاشق خوش بزنیم خوش دیگه خب بعد از این میاندازیم زرچوبه بله یک قاشق بله یک قاشق زرچوبه آنا خوش و بعد
барбарис. خوش چقدر؟ барбарис رو ما کمتر بسیارتر هم میتونیم. میتونیم 2 قاشق حتی 3 قاشق قاشق، اندازیم. نه 3 قاشق. حتی نه. چو نه 3 تا بس. خوش من اینو انداختیم. باز چی؟ بعد ماویز یعنی کشمش. کشمیش یعنی که مویز اینجا نیم پیاله است. پورا ما همشو. همش رو میاندازیم. همشو شر نکرده. میاندازیم. بعد باز باز یک جای میکنیم. یک جوره میکنیم. الکای پخته است. الکه تیار است و من میتونم اینو پستر کنم. بله. بعد که وقتی که دوستان عزیز بعد 25 دقیقه یا 20 دقیقه این از همون آتش که مثل شما میمونه بله. یعنی چی میکند و بعد برنج رو از همون دیگ یعنی الوهیده میگیریم میگیریم و بعد در زیربکی که ما تیار کردیم باز ما اینو میتونیم گیریم. عذر ما میتونیم گیریم. بعد از اونی که این پخت ما میتونیم از دیگ گرفته هم بله. در اینجا بالایم خیلی خوب. من در خاموش کردم خوبتر شد. بله بله. این چقدر این کدام حالت این در کدام حالت قرار داره که ببینیم. این همون سبزی ها ملایم شده شدن. ما الکه میتونیم برنجمون رو. چون که با برنج هم باید کم تر جوش. بله بله بله. آزر ما میتونم بولش به زیره رو بعد از آن میاندازم ولی نه. بله بله. بعد از اینکه سوراخ کردیم یعنی منیخ سوراخ سوراخ میکنیم. چند 2-3 جوش. 2-3 جوش بله. آنا. من حتی 5. شما 5 جو. آن اکنون میتونیم همون زیرهایی که بودن زیره همون زردچوبه من زیره. از بالا. باز یک بار بر همراه. بله. من این خیلی با فکر من زیباتر شده. آنا. خوش. آنا. خوش دوستان عزیز من اکنون ما خاطر رسان میکنم که انداختیم برنج رو همش آماده است و بعد از چند لحظه آش ما تیار میشد. ما همراه کردیم باز در اینجا نمک، همراه کردیم زیره و زردچوبه، همراه کردیم تا اینکه الان آش با همین خیلی دم میخورد. بله دم میخورد. غیر از اون که برنج پخته است باز در اینجا علویده باز دم میده. دم میخورد. خب انتظار میشیم. یعنی ببینیم که آش چهارشنبه چه خیلی آش است. بینندگان عزیز اینک وقتی که جدا کردیم ملکه گذشت آش ما آش چهارشنبه تیار شد. اینک دوستان عزیز حاضر ما آش رو تیار کردیم و در طبق منکشنیم و لحظه‌های خیلی خوب و لحظه چشیدنی هنری من آشپزی چهارشنبه فرانسه من همه چهارشنبه کنی یک جویا خوش آش رو میچشیم مرحمت. ما اینجا چون گفتم لیمو رو دو قسم کردیم میتونیم کمی لیمو همراه کنیم هم با خودت هم کم ترک و از روی خواهش و اشتها و ذوق میتونیم چشیم. ببین عجیبی پیش هستم این عجیبش خوش تو یکم کمبودی میبینی یکم چرا ما نکردیم درست نه من با من معقول شد با تو که معقول شد با من هم معقول همون زیره و همون زردچوبه که بود به حد مزهش رو یعنی کم دیگرگون میکند بسیار آش خوب مهم است که همه در اینجا موافق معیار نیم پیاله روغن گوشتم همش و بسیار آش خوب شد و شما
مثلا پیشنهاد میکنیم اگر خواهش داشته باشید میخواد آشپزید چهارشنبه تشکر برای اومدنت برای وقت یافتنت چون که امروز با تمرین دوام دارد برنامه کنسرتی تیار کرده ایستاده‌ای یکم تمنیاتی داشته باشی مرحمت ما از نام اهل ایجاد با تو مینداریم بیان میکنیم که وقت یافتی فرصت یافتی آمدی من در برنامه ما اشتراک کردی مرحمت دو عزیزم میگم سخنی داشته باشیم تشکر استاد عزیز یک بار دیگر که با برنامه فرود کردید و خیلی برنامه صمیمی بود و باز تمنیات من برای هر یک مخلص و هر یک تماشابین و بخصوص با کل مردم شریف عزیز تاجیکستان خانه آن را دارم که همه وقت تن صحت داشته باشند و باز برای شما یک بار تشکر تحت یک ترانه با همراه شما خیلی خوش میگم تو برنامه‌های ما باشید با برنامه لذیذ بالاودین و اینک یک چند ترانه از برادری ما مرحمت اگر آنطور که شیرازی به دست دارد دلی ما را اگر آنطور که شیرازی به دست دارد دلی ما را به خالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را تشکر زیاد سلامت باشید بینندگان عزیز